Tartu Mill esitleb Rannavalla Premium 7 Grand Prix. Sellel nädalavahetusel Tartu Raekoja platsil Premium 7 Cup. Laupäeval 6. juunil algusega kell 10.00. Finaalid pühapäeval 7. juunil alates kell 11. Kaasa mängivad Tradehouse, Downpower, Essex ja Durex. Ametlik vesi Vitautas, meediapartnerid Raadio Uno, Kanal 2 ja Delfi. Eesti võrkpalli toetab Kredit 24. Võrkpallurite ennustuspartner Unibet. Sõbrad. Oleme taas Emajõe kallastel Tartus, et tuua teieni Premium 7 Grand Prix esimene osavõistlus Premium 7 Cup. Saates vaatame, kuidas läheb meie volletajatel ning uurime, kui hea on nende silmamõõt. Lisaks sellele küsime, millist supervõimet nad sooviksid omada. Saate lõpus räägime ka vaataja auhinnast. Sellest aastast on Premium 7 Grand Prix muutunud süsteem natuke. Mis moodi see muutunud on ja miks? Jah, muutsime põhiturniiri süsteemi, et kõigile põhiturniirile pääsenud võistkondadel oleks vähemalt garanteeritud 3 mängu. Ja läksime selle süsteemi peale, et ka muu maailm mängib nüüd ütleme maailmakarika etappidel juba aastaid, ütleme juba Grand Slam turniirid on juba nelikutes. Põhiturniiril ja meil siis ka 16 põhiturniirile pääsenud paari jagunevad ära siis vastavalt reitingule 4-4 liikmelisse alagruppi ja alagruppide 2 paremat pääsevad siis edasi järgmisse päeva juba 8 paremulka ehk siis veerand finaali. Ja muutunud ei, asi on huvitavam natuke ja nagu teistmoodi ka mängijatele ja põnev on ja eriti põnev oli see päeva lõpp, kui läks ju loosimiseks, et kui alagruppide esikohad siis paigutatakse ära, ütleme, et seal võrreldakse A ja B gruppi esikohti ja võrreldakse C ja D gruppi esikohti ja nemad lähevad siis vastavalt eri tabeli pooltesse, vastavalt siis sellele, kumb esikoht seal oma paarilisega paremat tulemust nagu näitas ja esikohtudele loositakse siis veerand finaalis juurde alagruppide teised kohad ja tingimus on see, et ei tohi olla paariline sama võistkond, kellega mängiti alagrupis. Esimeses veerand finaalis olid vastamisi Markus Keel, Johan Vahter ja Ronald Järv, Hindrek Kulk. Esimeses keimis hoidsid Järv Kulk pidevalt umbes 4 punktist vahet ning nad võitsid keimi 21-16. Teine keim oli esimesest palju tasavägisem ning seisul 24-24 oli kõik veel lahtine. Keimi võitsid punktidega 27-25 Keel Vahter ning edasi liiguti kolmandasse keimi. Alguses said Järv Kulk vastastes 6-0 ette, kuid Keel Vahter ei annud alla. Seisul 11-11 polnud enam midagi kindel. Siiski andsid Järv Kulk vastastele veel vaid 1 punkti ning pääsesid seisuga 15-12 edasi poolfinaali. Kuidas ja miks just teie koos mängite? Ma ei tea, kohe on sattunud lihtsalt nii, et noorteklassis saati mängisime ja siis vahepeal muidugi ei mänginud millegi pärast. Nüüd see hooaeg siis tegin ise Jussile ettepaneku, et suvel, et tegeleme rannavõrkpalliga, et siuke tore alana. Kuidas tunnete, et täna koostöö sujus? Ütleme nii, et täna oli see mõnevõrra kehvem kui eile. Eile meil nii, et oli paremad mängud üldse. Kuidas te selle Premium 7 Cupiga rahule heite? Mis siin pole viriseda midagi, et korralik korraldus ja platsid on head ja tule ja mängi end. Mida saaksite parandada veel oma mängu juures? Ei, kindlasti võib siin suve jooksul veel kõike parandada, et füüsist ja koostööd ja pallitunnetust, et halvemaks vast pole midagi muutunud. Tänase mängu põhja küll, jah. Ei, täna võitis parem paar lihtsalt. Tundus vastastel oli ka täna väga raske mängida, et teile oli vist kõigil siuke päris pikk päev ja vastased jaksasid paremini kui meie lihtsalt. Teises veerandfinaalis kohtusid Rauno Tamme, Kaspar Pomerants ning Kints Antoms Taavis Natrins. Mäng osutus kiireks
ning Tamme Pomerants kindlustasid endale game'i võitudega 21-13 ja 21-3 pääsu Järv Pulga vastu esimesse poolfinaali. How was it to play with today's weather? The weather was not as much of a problem as just the game itself. I weren't ready and the game wasn't going as well as we wanted and the opponent was very good, so just a bit of disappointment, but we lost without much of chances. But what do you think you can change with your partner in order to get a better position next time? There is more to change than not to change, basically. So I think it will be okay next time and we will get our game together. Last year we played really well here, so I guess we just have to concentrate a bit more and we'll be okay for the next time. Palju õnne eilse Premium 7 Cupi võidu puhul. Kuidas sa hindad üldist taset sellel aastal? Tase, ma arvan, et on päris ühtlane. Et oli 14 paari, mis on päris palju. Ja hästi palju oli kolmekeemilisi mänge. Turniir venis pikaks. Et ma arvan, et on päris ühtlane. Kuidas ilm oli eile? Eile oli mõnus. Siuke suvine, soe. Täna on tuuline. Eile oli täiesti tuulevaikne. Et sai siukest õiget rannavullat mängida. Siuke palavus ja kõik. Kuidas sulle meeldib, et mängud on siin Raekoja platsil? See on õudselt kift. Kõik sõbrad, perekond, kõik on vaatamas. Üks raskel hetkel eile just oli irgutavad, et juuad saad veel ja see annab nii palju juurde. Et täiesti suvast inimesed jäävad vaatama. Hästi kift melu on. Kolmandas veerandfinaalis asusid võistlustulle Läti paar Andris Andreevs, Kirts Klaasers ja Priit Luik, Martin Ruul. Esimeses keemis said lätlased 20-15 eestlastest ette, kuid Luik Ruul tulid neile kiirelt järgi. Lätlased napsasid siiski seisul 20-18 otsustava punkti ja liiguti teise keemi, kus sel korral Andreevs Klaasers eestlastele armu ei annud ning nad võitsid keemi seisuga 21-12 ning tagasid sellega pääsu poolfinaali. Kuidas jäite Premium 7 Cupiga rahule? Ma arvan, et me peame rahule jääma, sest meie eesmärk siia turniirile tulles oli palju mänge saada ja trenni teha. Jah, sama võin sama öelda, et ma arvan, et järjest paremaks läksime. Noh, see, et siin oli rohkem selline tuulega mäng, et see võib-olla natuke meid segas, aga muidu ma ütleks, et järjest paremaks läksime iga mäng. Kui palju te sel nädalal trenni tegite? Noh, vist oli 2 trenni. Martin tegi 2, mina tegin 1. Aga kuidas teil tunnete, et kuidas see koostöö sujus täna? Mina arvan, et sujus väga hästi. Ei ole midagi, et teid aga Priidule. Me kompame veel üks hästi, et õpime tundma, et vaatame. Äkki suva jooksul läheb paremaks. Aga mida annaks veel teha, et järgmine kord poolfinaali pääseda? Trenni. Täpselt. Mida rohkem palli puutume, seda paremaks läheme. Kellele kaas elate? Rainile ja Karlile. Miks neile? Sellepärast, et nad on läbi aegade sellised hästi tore ja entusiastlik paar olnud. Raul ja Jaani. Miks neile? Nad on ägedad. Omadele ikka. Tartu poistele. Miks neile? Ise ka siit kandist. Mängin koos ja vastu ja siis ikka omadele. Kellele te kaasa elate? Eestile. Ei, Raud Jaani. Miks neile? Sest on meie kandi mehed. Omad poisid. Neljandas veerandfinaalis võtsid omavahel mõõtu eelmise aasta Tartu etapi võitjad Aleksei Povjaakel, Maksim Petro ja eelmise aasta Premium 7 Grand Prix võitjad Karl Jaani, Rain Raud. Esimese keemi lõpupoolel olid Raud Jaani pidevalt vastastest mõne punktiga ees ning nad võitsid keemi 21-15. Teisest keemist liiguti Petro Povjaakeli 21-18 võiduga edasi kolmandasse keemi, kus Raud Jaani hoidsid vastaste ees keemi vältel mõne punktist vahet ning nad pääsesid keemi võiduga 15-11 poolfinaali. Kolmanda otsustava keemi võidavad Karl Jaani ja Rain Raud. Kuidas jäite Premium 7 Cupiga rahule? Muidugi ei ole jäänud rahule.
eelmisel aastal võitsime, see kord viies koht Eesti Harjumastele. Tiiriti ei ole, jah. Natuke kurb on, et kaotasime. Esimene game oli päris hea. Pärast hakkas natuke halvasti, aga ei ole midagi. Täna on siuke tuuline ja päikseline ilm. Kuidas sellega mängida meeldib? Tuul natukene aitas ka, aga ja segas samamoodi, aga siin oli natukene raske mängida, sest tuul oli selline, et igal pool puus ja oli väga raske orienteerida, kus pool ta tuleb. Teie päeva ülesandeks on siis mõõta välja mulle 73 sentimeetrit sellest lõngast, et vaatame, kui hea silmamõõt teil on. 46. Seitsekend kaks julgelt. Ei! Ikka põhinda. Panin üle, jah. 92. Ega suur näe, siin ei ole midagi õisatena. Ei ole, jah, see põhin minu järgi. 95. Oi, kui täpselt. 67,5. Väga hea tuleb. Ja mis maa oma 30 sentimeetrit? 37, ei. Mis osi? 40. Ma olen natukene rohkem. 120. Väheksingi kaks. 78. 78. Ütleme 78,5 mulle. Ei, alla. Paariliselt kehvem, kuidas kommenteerid? Hea tulemus, näe. Priidul alla jääda. Enelik, me tunneme üksteist päris hästi. Esimeses poolfinaalis kohtusid Ronald Järv, Hindrek Pulk ja Rauno Tamme, Kaspar Pomerants. Esimene game oli väga tasavägine ning punktitablool oli pidevalt viigiseis. Seisult 17-17 suutsid edasi punkte võtta vaid Tamme Pomerants ning nad võitsid seega esimese game seisuga 21-17. Teises keimis ei suutnud Järv Pulk vastastele järgi jõuda ning game lõppes seisuga 21-19. Ronald Järve, Hindrek Pulka ootas ees pronksi kohtumine. Rauno Tamme, Kaspar Pomerants said endale koha finaali. 21-19 lõpeb teine game. Rauno Tamme ja Kaspar Pomerantsi võiduga. Kui palju te sel nädalal trenni tegite? No paar korda sai ikka tehtud, et mingi kolm korda tuleb äräki. Jah, mängisime iga kolmapäev Tallinnas on siis siuke rannavolle etapp, et seal oleme nüüd ka kaks nädalat käinud ja siuke väga palju isegi ei ole veel võibolla teinud. Kuidas see kaasa aitab, et te olete Selveris koos mänginud? No jah, eks ta ikka midagi kaasa aitab, et tänu sellele me üksteist leidsimegi võibolla, et kunagi võistkonna kaasad olnud. Ja olen igati nõus, et see, et selline äkki hea meeskonna vaim, mis sealt kaasa tuli, et see pani täna mängima siin. Kuidas teile tänane ilm meeldib? Ilm on super välja arvatud see tuuleke, mis praegu puhub. Et ei ole väga harjunud see tuulega mängima.
võib-olla vähe treeni teinud tulega äkki, et kohati sooritused muutuvad selliseks vähe koledaks. Jah, kaks päeva on tegelikult nagu ilm päris hea olnud. Täna on jah, vähe tuulisem kui eile, aga muidu on ilmaga on vedanud, ma arvan, see kord. Teises poolfinaalis võistlesid Sandris Andreevs, Kirts Klaasers ning Karl Jaani Rain Raud. Esimeses keimis domineerisid lätlased ning võitsid seisuga 21-13. Teine keim oli palju tasavägisem. Seisud 4-4, 10-10 ja 19-19 näitasid, et vastased väärivad teine teist täielikult. Raud Jaanil õnnestus võtta lõpuks kaks järjestikust punkti ja keim lõppes seisuga 21-19. Kolmandas keimis olid Rain Raud ja Karl Jaani konstantselt mõne punktiga vastastest ees ning nad pääsesid seisuga 15-11 finaali. Kui te saaksite valida endale ükskõik millise supervõime, siis mis oleks? Võib-olla nähtamatuks muutuda. Miks? Teine kord on lihtsalt hea ära kaduda, ma ei tea. Ma ei tea, lennata. Ma arvan, et võrdpallist tuleks päris kaduks. Mina tahaksin endale saba sellist nagu kepardil. Miks? Et siis kui näiteks hüppad üles blokis, siis saad õhus juba ennast ümber keerata sababiga ja alati käpade peale maanduda. Ma vist valiksin teleportimise võime, et siis no, kas see võrkpalli mängu ajal saad nagu näed, et pall hakkab kuhugi lendama, siis liigud kuskile mujale niimoodi hetkega. Ei, ma ei tea, mille hulgast valida, aga mis ma tahaks lennata näiteks. Miks? Siis mulle meeldib lennata, aga lennukiga. Mina kõrgust kardan järelikult. Peaks valima midagi muud, aga super võime. Ei oska öelda. Ennustada tulevikud. Miks seda? No, siis kui sa tead, mis, et informatsioon valdab maailma, et siis kui sa tead informatsiooni, siis sa võid mis iganes teha. Ma ei tea, võib-olla rohkem kiirust, et ikka juuda teha. Ma arvan, et ma oleks nähtamatu. Ma tahtsin just sama, et nähtamatu. Ei saa enam. Ma olin midagi muud siis. Ma las ma põhjendan ära. Ma ei tea, siis on hea, et saab omi asju ajada ja vaikselt. Ma võiks olla surematu. Ma ei tea, mingi... see olla võiks mingi super jõud, siis ja, äkki... Ma... Saaks Anna võrkpalli hästi mängida, kui hästi tugevad oleksime äkki. Pronksimängus kohtusid Sandris Andreevs, Kirts Klaasers ning Ronald Järv, Hindrek Pulk. Esimeses keimis võitsid kindelt punktidega 21-14 lätlased. Teises keimis näitasid eestlased aga kõva vastupanu ning keim lõppes Järv Pulga 22-20 võiduga. Kolmas keim oli äärmiselt tasavägine. Seisult 14-14 õnnestus lätlastel kaks järjestikust punkti võtta ning sellega jäid Ronald Järv Hindrek Pulk neljandale kohale ning pronksmedal kuulus Sandris Andreevs Kirts Klaasersile. Tell us a little bit about yourselves. Okay, we are a team from Latvia. Yeah, we are beach volleyball players. And now we are in the Tartu for the some championships, and yeah, we received the third place. Yeah, basically we are together. This is the, like second year for us, so it was like a break. I was playing with other players, and last year we decided to play again together. So and last year actually we are part of it only in one tournament here in Estonia in Pärnu. It was like qualification. We lost to one of our best teams at that time in Latvia. So. We didn't play even in the main tournament, the main draw, yes. So this was, I would say, the call about us. Yeah. What do you generally think about Estonian players? Okay,
Yeah, the players are very good, I think, and yeah, as you see, the matches was very tough for us, like in semi-finals. I think that some five pairs are very good, in very good level. I would say the same. I know that your best team is in Moscow. I think they lost in the quarterfinals yesterday. But in general, I would agree with Sanders that there are like five, six teams which are at good level, and with which we have to compete. Quite tough. Sellel aastal on Tradehouse välja pannud komplekti ilutoodetega 35 euro väärtuses. Et auhind endale saada, mine Baltic Broadcastingu Facebooki lehele ja jäta saate video alla kommentaariks, kellel meie voletajatest on kõige parem silmamõõt. Õigesti vastanute vahel loosime järgmises saates välja auhinna. Finaalis kohtusid Rauno Tamme, Kaspar Pomerants ning Karl Jaani, Rain Raud. Mängiti kaks geimi. Raud Jaani näitasid head koostööd ning võitsid geimid seisudega 21-12 ning 21-15. Teine koht kuulus seega Rauno Tamme, Kaspar Pomerantsile. Tartu Premium 7 kapivõit kuulus Karl Jaani, Rain Rauale. Ja teie geim on lõppenud 21-15. Karl Jaani, Rain Raua, võiduga! Kui palju te treeni tegite sellel nädalal? Raske öelda. Kaks korda äkki. Ühe võistluse ja ühe treeningu. Kuidas te Premium 7 kapiga siis rahule jäite? No väga rahule, sest et on nüüd minul teist korda üldse nelja hulgas ja nüüd finaalis esimest korda, et peab rahul olema. Minul ka esimene finaal, et võib väga rahule jääda. Kuidas hindate vastaste mängu? Vastased olid palju kindlamad ikka finaalis, et täna meil väga võimalust ei olnud, et... Pean nõustama. Ja surusid ära meid lihtsalt, et me ei saanudki oma mängu mängida. Kuidas sellise ilmaga on mängida? Täna oli veidi tuuline, et meile see ei sobinud väga hästi, et aga muidu täitsa, mis siin ikka. Kõigil on tingimused samad, et selle taha ei jäänud. Aga mida peaksite parandama võibolla, et järgmisel korral esikoht saada? Ei oska hetkel öelda, et... Paari nõuks kohale tulla järgmine kord. Jah, et see vist oli ühekordne projekt meil see aasta, et kahjuks nii see kord. Jah. Andris Andreas Kilts-Glasers, third place from Latvia. Teine koht, suurepärased Rauno Tamme, Kaspar Pomerants. Ning võitsa esitusega teenisid esikoha Karl Jaani, Rain Raud! Väga hea! Palju õnne tänase võidu puhul! Kuidas meeldib sellise ilmaga mängida? No tegelikult olime väga hädas kahes esimeses mängus. Ei saanud kuidagi tuulega seda mängu sobitada. Aga no viimane mäng tuli õnneks välja. Ega sellise tuulega ei olegi see aasta saanud harjutada. Võibolla Pärnus võsus, aga meil siin Tartus tuult ei ole tavaliselt. Kuidas hindate finaali vastaseid? Väga hästi, väga toredad poisid. Eile andsid väga kõva lahingu meile. Pidime nahad vastu võtma. Täna natuke ootasime ka tegelikult, et tuleb kõvem andmine. Võibolla neil närvid ei pidanud vastu või tegelikult füüsiline on neil kindlasti parem kui... Minul näiteks. Jah, ei väga sümpaatne paar. Väga tublist eile mängisid täna üllatavalt. Üllatasid natukene sellega, et ei saa nii hästi vastu. Selge, aga aitäh ja jätkake samas vaimus. Tähest teilegi. Tartu etap on edukalt lõppenud. Kohtume juba kahe nädala pärast Vitt Autos Cupil Pärnus. Tartu Mill esitleb Rannavalle Premium 7 Grand Prix.
sellel nädalavahetusel Pärnu rannas Vita Otas Cup laupäeval 20. juunil algusega kell 10:00. Finaalid pühapäeval 21. juunil alates kell 11. Kaasa mängivad Tradehouse, Danpower, Essex ja Durex. Ametlik autopartner Skoda, meediapartnerid Raadio Uno, Kanal 2 ja Delfi. Eesti võrkpalli toetab Credit 24. Võrkpallurite ennustuspartner Unibet.